Está bien, maestro. Me encanta, Andrés. Él es bien, usted es bien disciplinado y trabajador, ¿no? Tumbaya. ¿Ah? Tumbaya. ¿Qué es tumbaya? Más o menos. Ah, más o menos. No, pues maestro, yo tengo que presentarte, así como en los conciertos, ¿no es cierto? Está el animador, yo también tengo que introducir tumbaya un poquito, ¿no? Tumbaya. A ver, El Sonido de la Tierra es el concierto de Manuelcha, Los Campesinos, Manuel Silva Pichincucha y por supuesto el invitado de honor que es Andrés Chimango Lares. Va a ser este 21 de noviembre, este jueves a las 8 de la noche. O sea, no pueden perderse este concierto, porque ellos son hombres que han cultivado la música tradicional andina. Ellos desde hace muchos años están regalándonos, ¿no es cierto?, estas canciones tradicionales y yo les he pedido Ángel de mi vida. No sé si vayan a interpretarlo en este concierto, luego le voy a preguntar a Manuelcha, pero con ustedes, Manuelcha Prado, el brujo de la guitarra, Manuel Silva Pichincucha, el gorrión de Abancay y el señor Andrés Chimango Lares, el tremendo violinista de Ayacucho, el ángel de mi vida. Eres ángel de mi vida, ángel de mis ilusiones. Eres magnolia escondida dentro de mi corazón, dentro de mi corazón. Todos me han aconsejado amarme a cuidar yo misma, pero haciendo la prueba, manaya atiyanichu, manaya atiyanichu. Hay que hacer una muegañaña, tal vez una guatañaña, hay tal vez una bestiaña. Chaita misma me manda cuya y quichu, y poco yo te voy a sacar la misma. Chaita misma me manda cuya y quichu, y poco yo te voy a sacar la misma. ¡Bravo! ¿Quién es el ángel? ¿Quién ha sido el ángel de tu vida, Manuelcha? Bueno, los ángeles de nuestras vidas, ¿no? ¿Quiénes han sido los ángeles? Nuestros amores, nuestras hijas. ¿Cuántas hijas tienes, Manuelcha? 3 hijas y un varón. Oh, ok. ¿Y cuántas esposas has tenido? Solo una. Solo una, muy bien. Que los músicos son bravos, Manuelcha. Yo tengo que preguntar. Sí, me consta. Tengo amigos. Tienes amigos. A mí también me consta. Que no quiero decir su nombre, pero están cerca. Están cerca, por eso estoy chequeando acá. Manuelcha, y tu cabello siempre ha sido pues esta característica tuya, ¿no? Sí, pues. Me encanta, ese es tu sello. El look, ¿no es cierto? Sí, el de león andino. ¿Cómo se dice león en quechua? Bueno, el león, más bien el león no hay pues en la sierra, pues, ¿no? Pero, claro, león, simplemente dice, león. No hay palabra para... Claro, hay que decir león, ¿no? Okay. Así es. Yo quiero aprender quechua, Manuelcha.
Bienvenido, tenemos el Centro Cultural, nuestra academia, y también damos clases de quechua. Así ¿Sí? Que, sí. Ah, perfecto. ¿Dónde está tu academia? Está en Milo Quesada 327, así que cuando gustes. Y ya, cerca del comercio, Sí. además. Ahí al frente. Claro, si yo estoy en el 300, me voy al 327. Maestro Manuel Silva, estoy pasando revista. ¿Quiénes han sido los ángeles de su vida? Uy, Dice el maestro. la vida misma. Ya, eso dice. La alegría, la tristeza a veces también. Cierto. Se ha compartido con uno. Siempre uno camina abrazado también uno a la humildad, con la nobleza, conseguido a través de muchos años de existencia. Sí, claro. Con muchos años de cultivar el arte musical. Claro. Ya vengo cultivando ya más de 60 y tantos años la guitarra. Wow. Y sigo Wow. practicando. ¿Cuántos años tiene usted, maestro? Qué bonito. Bueno, a descubrir, bueno, tengo 7, 9. 7, 9, pero Sí. no parece. Está Es que muy las bien. adversidades lo he puesto siempre al hombro, siempre he seguido para adelante. ¿Ese es el secreto? ¿Poner las adversidades Sí, sobre así, todo, tirarlas para atrás? Claro, pero también hay que cuidarse, ¿no? Y bueno, cuidarse la salud Claro. con buen descanso, Usted duerme temprano. temprano, sí. Claro. ¿Y cuántas esposas tiene usted? Una, Una. con 4 hijos, Ya. 2 varones y 2 mujeres. Ah, perfecto. El que se está riendo mucho es Andrés Chimango Lara. Ese No te bravo, voy a preguntar. esos son los violinistas. Ah, los violinistas son tremendos, además cuando dan sus serenatas de amor. Andrés Chimango, ya te estás poniendo morado, como la cortina, que estoy agarrando carne, Estás creo, ¿no, agarrando Manuel? carne, Claro. sí. Bueno, vamos tranquilos, Andrés, vamos a ir preguntándote tranquilos. ¿Quién ha sido el ángel de tu vida, Andrés? Bueno, el ángel de mi vida ha sido mi querida abuelita, que me tuvo ahí desde pequeño, porque yo quedé huérfano al año. Y mis 2 abuelas, mi abuelo materno y mi abuelo paterno, de parte de papá. Y luego mi esposa, ¿no? ¿Cómo se llamaba, perdón, antes de tu esposa, cómo se llama tu abuelita? ¿Cómo se llamaba la abuelita que te crió? Melania Alegría, y la otra abuelita es Higinia Berrocal. Melania y Virginia. No, Melania y Higinia. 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 Sí. Ok, Melania y la señora Higinia, imagino que ya no viven. No, sí, ya casi 2 décadas ya. Claro. Y maestro Andrés, ¿usted fue huérfano de padre y de madre? No, de mamá. O sea, mi mamá falleció al año que me tuvo. Sí. Sí. ¿Y su papá? Bueno, mi papá, por gajes de la vida, pues bueno, se vino a trabajar a la capital para poder... ¿Usted vino con él? Sí, no, yo estaba con mi abuelita, ¿no? Entonces, o sea, digamos que creció lejos de su papá. lejos de mi papá, sí, hasta los 7 años. Ajá. Y ya de ahí, ya cuando falleció las dos, mi abuelita materna ya me recogió y... Creció lejos de su papá. Lejos de mi papá, sí, hasta los 7 años. Ajá. Y ya de ahí, ya cuando falleció las dos, mi abuelita materna ya me recogió y, bueno, yo estuve con mi abuelita ya de parte de mi padre. Claro, Y claro. bueno, de ahí siempre acudía, ¿no?, a su llamado de la abuelita ahí en las vacaciones, Claro. y me impregnaba de la música, ¿no? ¿Cómo Así. ha sido su vida, Andrés? Bueno, marcado, ¿no?, por lo que es la parte de la tristeza, la alegría, de estar allá en los Andes en contacto con la naturaleza. Y bueno, tratando de buscar un buen horizonte en la vida, labrarme un futuro mejor para poder afrontarlo. Y lo ha logrado. Sí, lo ha gracias logrado con mucho talento, porque bueno, usted es uno de los grandes violinistas del Perú. Como decía Manuelcha, es el invitado de honor, ¿no es cierto, Manuelcha, de tu concierto? Sí. Y además Claro. lo conocemos ya. Uy. ¿Cuántos años se conocen ustedes tres? Si habláramos de todas las cosas que me has comentado. Claro, por eso es que se están riendo entre los tres. No, sí, Ya. sí, Entonces vamos a... Ya no le voy a preguntar cuántas esposas tiene, Andrés, para que no se ponga nervioso. Tiene una. ¿Cuántos hijos tiene? 3 hijos. Sí, 3. Sí. Perfecto. Entonces, ¿podemos cantar otra? Perfecto. Si tuviéramos que elegir una canción para su abuelita, para Virginia, ¿no? Higinia y la otra abuelita era... Melania. Dios mío, la memoria me está fallando. Ya. Si tuviera que elegir una canción alegre para la abuelita y le pidiera a Manuelcha y al maestro Silva, hay que cantar esto para mis abuelitas, ¿cuál sería? ¿Uno alegre o uno triste? Habría que empezar de repente con una cosa un poquito triste y luego luego una frenética, claro. Ya, a ver qué decide usted, maestro Andrés. Pero me tiene que decir. Coca quintusha. Coca quintusha, dice. Coca quintusha. Que es la hojita sagrada de la coca, pero la hoja selecta
La hoja selecta que sirve para los rituales, para los pagos. ¿Sí? Perfecto. Ese es. Entonces, esto se lo dedicamos a todos los abuelitos, ¿le parece? A A todos las los abuelitas. abuelos, sí, A los que cuidan a sus nietos. Muy bien. Hoja redonda, boca titucha, hoja redonda, Hamsia chanquillo hambidaita, Kairuna blakane wakantasgaita, Hamsia chanquillo hambidaita, Kairuna wasipa wakantasgaita. ¿Esta canción de quién es? ¿Quién la compuso? Es una canción muy tradicional, Ajá. pertenece a los abuelos, a los pueblos Claro. andinos, sí, y muy conocida a nivel Sí, de sí, los sí, Andes. claro. Sí. Y Coca ahora que la he Quintucha. escuchado ya, ¿cómo era el nombre? Coca Quintucha. Coca Quintucha. Bueno, lo bueno, Manuelcha, es que ustedes recuperan y siguen eternizando esos cantos tradicionales, ¿no? Son los cantos eternos de nuestros pueblos Así que es. no deben olvidarse. Que no deben desaparecer. Las nuevas generaciones deben conocerla y esa es nuestra misión. O sea, que no desaparezcan nuestras raíces. Porque si pretendemos ser árboles, tenemos que tener raíces profundas. ¿No? ¿Te molesta la fusión, Manuelcha? No me molesta, pero desde la raíz, ¿no? Hay que coger raíz. Hay que aprender además, Así hay es, que recuperar porque de lo eso. contrario nos volvemos un poquito, estacas en vez de árboles. ¡Wow! Al que le caiga el guante se lo chanta. Pero es verdad, hay que recuperar lo tradicional. Nadie podría ni siquiera fusionar si no sabe de dónde viene, ¿no? Claro, obviamente. porque evidentemente las fusiones de laboratorio no funcionan. son tan buenas. Así es. El Sonido de la Tierra, este esperadísimo concierto el 21 de noviembre a las 8 de la noche en el Gran Teatro Nacional. Las entradas están a la venta en Teleticket de Won y Metro. Me voy a la pausa, pero regreso con Manuelcha, con Manuel y con Andrés. Vamos a ver qué cantamos, yo me incluyo porque estoy cantando, qué tocamos después, no sé, pero la próxima mis cucharitas, no me puedo olvidar cuando tengo un concierto, porque ya
el próximo año creo que solo vamos a hacer programas musicales. Ya regresamos.